Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa stepe imene boma lafotokoza kuti akhale akuchita makapa nkhani ya ngozi ya ndege imene anthu anataya nawo chiyembekezo. Pangotha masiku 5 kachikupasireni video imene tidakufotokozerani za yankho limene adayankha a Minister of Information a Shadrack Namalomba kusatira point ya MP wina wakulilongwe yemwe adayima nkufotokoza kunena kuti Ministry of Justice chinenereni kunena kuti akhale akuchita kalondolondo wa ngozi ya ndege ya Maremu Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena omwe adafa nawo pa ngozipo palibenso way forward iliyonse imene ikuchitika. Ndipo adapitiriza kufotokoza kunena kuti mudatiuza kunena kuti tsiku lina mu ofesi yanu mudapeza ndithu malipoti okwana 3 omwe adachokera kwa president amene adafotokoza kuti mupitirize kuwerenga chilichonse chokhoza nkhani ndipo mukamaliza ngati mupeze vuto muzafotokozere ndi kuti tidzachite order way forward. Ndipo padusa ndithu nthawi yayitali anthu akuyembekeza kunena kuti way forward ya nkhani ikhala yotani, ndipo ena mwa iwo adayamba kuluza chiyembekezo nkumaganiza ngati kuti mwina nkhani inso iyaponderezedwa. Honorable Minister, ndimafuna ndingofunsako kupatulapo kuti mulankhule zenizeni zimene mukupeza chifukwa mwatuza kuti tikupatseni mpata kayi. Timafuna tidziwe kuti anthu ambiri mwina pomvesera maripoti achamati tili ndi mafunso ochuluka zakuti sizikuyankhidwa. Inu mmene mwayambira kuwerenga mwina mukuona zotani mmene mwayambira kuwerenga report ya ku Malawi kuno? Inayo mwati mufuna ma technocrats kuti akuthandizireni, koma mmene mwayambira ya ku Malawi zikuoneka bwanji? Ndikufuna kulowa kweni mkati mwa ripoti, koma chimene ndikuona ndichoti panali maumboni ochuluka kwambiri amene anaperekedwa. Choyambirira chimene ndikuona sikuti ndingayambe kutchula kuti wakuti anabwera anayankhula zakuti panopa sindingatchule zimenezo chifukwa ndiyena kuti ndipereka ya ripoti kwa president ndikawerenga. Komanso chimene ndikuonaso ndichoti pali anthu ena oti mwina commission imaayitana kuti abwere azapereke umboni wawo azafusidwe mafunso koma anakana kubwera. Chimene ndi chimene ndikhoza kunena wosabisaso pano ndachiona mripotimo. Komanso zikuoneka kuti anthu ena amene amapereka umboni mmenemo amaoneka amantha. Zikuita kuoneka atu mripotimo kuti ena amachita kuoneka kuti akuchita mantha ngakhale anapereka koma umboni koma amaoneka kuti ndi amantha. Zimenezo ndikuza kuyankhula patali mmene ndawerengera ripoti ya ku Malawi. Ndiyeno zinthu ngati zimenezozo ndi zimene mwina zikhoza kutionesa kuti pali magaps ena ndi ena woti mwina chifukwa chake Amalawi ambiri akunena kuti zimenezi wanji ifuzeso kachiwiri. Chimene chimapangisa anthu amene amayimira umboni kuzapereka umboni kuchita mantha chali chani tifufuze zimenezo. Ndeno kumene kupitako ndi zoti ndikuonapo zina ndi zina zoti mwina zofuna kuziunika soka chiwiri, koma singanene mene ndili pano tsiku la lero kuti zimenezozo ndi zokwanira zifukwa zokwanira zoti tipange kafufu wachiwiri. Chifukwa chimenecho ndikufuna mundipase mpata kuti tifufuze maripoti onse atatu in detail kuti ndione ngati pali zifukwa zenizeni. Chifukwa tikamapereka ripoti kwa president, convention kwa president, tizapasa wa president aja zoona zinthu choti tisapange misilidi, tisakale ndi my emotions, tisakale ndi anger, tisakale ndi favor kapena iluwiro. Ndi zimene tikalumbira kutenga pahosi ija kuti pogwira ntchito tezikwa kwambiri. Timafuna chithunzi cha maripoti amene muli nawo. Mwatiuza zokuti pali anthu amene anapereka umboni ochuluka, komanso pali ena amene anayitanidwa koma sanabwere ku commission imene kuzaperekera umboni. Timafuna mutsimikize kuti maripoti mwalandira ali ndi mayina anthu onse amene anaperekera umboni, komanso mayina anthu onse amene anayitanidwa koma sanabwere. Mayina alipo, mayina onse alipo amene anaperekera umboni, komanso pali mayina amene atchulidwa imene commission ikunena kuti awa tinayirana timafuna ive mbali yawo koma anakana. Mayina amene wene ndinawo
koma sindingachambe kutchula iwe panopa ayi zimene sindikapanga ziko. Ndipo malo ake a Shadrack Namalomba sabata yapitayi pomwe parliament inali mu nyumbayi adayima ndi kuyankhapo pa nkhani kunena kuti musanafike mu April pamene nyumbayinso izakhale ikubwerera kukachitanso zokambirana zina, iwowa akhala atapereka chisogozo cha nkhani yokhuza ndege imene idapha amalemu Saulos Klaus Chilima ndi anthu ena amene adafa nawo pa ngoziyo. Ndipo lero pamene ndi pa 24 February chaka chino cha 2026, wiki isanathe nkomwe April asanakwane nkomwe, Minister of Justice amene nda Charles Mohango aperekano liwu lolimbisa mtima kwa anthu limenenso pano anthu ayambe kukhala nalo chidwi kwambiri maka pa nkhani yokhuza ndege chifukwa chonena kuti iwowa apereka mawu opereka chiyembekezo. Ndipo nkhani yonse ndina kuti nduna ya zachilungamoyi amene ndi Charles Mohango yati President Peter Mutharika walamula kuti pakhale kafukufuku watsopano pa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale kwa mtsogoleri wa dziko lino amene ndi Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu pa 10 Juni mchaka cha 2024. Ndipo mungatakamba kale ndunayi yanena izi mnyumba ya malamulo posachedwa komwe afotokoza kuti atawunikira malipoti okhuza ngozi ya ndege apeza kuti panali zambiri zoperewera monga kuti ripoti loyamba la kampani la ku Germany lofufuza za ngozi imene amayitchula kuti BFU silinasindike kuti ngozi ya ndege idachitika kamba kazifukwa za nyengo mwa zina kapena zinthu zina zimene zimafotokozedwa mu ripoti lathu la kuno ku Malawi. Iwo afotokoza kunena kuti ripoti la ku Malawi limaonesa kuti ngozi idachitika chifukwa cha nyengo, komano ripoti la ku Germany likufotokoza zosiyana. M'malo mwake kuti pakhale zinthu za clean kapena za pure pakufunika kafukufuku achitidwenso. Ndipo anapitiriza kufotokoza kuti komiti yomwe ifufuze za ngozi ipangidwa ndi aphungu mnyumba ya malamulo ndipo izi zichitike posachedwapa. Ndipo afotokoza kuti commission yomwe inakhazikisidwa pa nthawiyo inafotokoza kuti anthu ena anakana kuzaperekera umboni kuti ku komiti yomwe inkafufuza za nkhani. So akufotokoza kuti mu nthawi anthu ena amene adafunsidwa kuti aperekere umboni sadakwanise kupita pa zifukwa zina zimene mwina mwa izo sadazifotokoze. Komano phungu wa dera lapakati la boma la Mwanza amene ndi Felix Njawala adayamikira ganizo ndipo afotokoza kuti ndiokhutira ndi ganizo lomwe boma lachita ndipo akuti akufuna kumvesa bwino pamomwe nyumba ya malamulo igwirire ntchito ikamba kuti ilibe akaswire pakafukufuku monga ukhoza milandu ngati imeneyi. So nkhani ndimene ikukopa chidi cha anthu imene anthu ali nayo tcheru kwambiri kuti amvesese komanso kudziwa kuti kwenikweni ngozija zidakhala bwanji. Mbuyomu a Felix Njawala adayitanidwaponso pa programu ina pomwe ankafusidwa za nkhani ndipo adanena kunena kuti iwowa adaperekera umboni komano mwamantha akufotokoza kuti ankafusidwa moopsezedwa. So taonerani video iyi imene ya Felix Njawala nawonso adayitanidwa kuzafotokoza za commission imene a Charles Mohango afotokoza kuti malingana kafukufuku commission imeneyo ili ndi zovuta komano a Felix Njawala adafotokozaponso kale ameneyo a Charles Mohango asadayiwerenge. So taonerani zimene adalankhula ameneyo. Wili kapena atatu funso loyamba ndonena kuti boma litakhazikitsa kafukufuku linapereka mwayi kuti anthu amene akudziwa kanthu apite mwina akapereke umboni kafukufuku ameneyo. Mwina Anjawala munapangapo zotani, munapita ukapereka zimene mukudziwa na zikomo kwambiri. Inetu ndinapitako kukapereka nanenso mbali yanga ya zimene ndidamva ndi zimene ndidaona. Komano ineyo ntapita umeneko mpaka na ndida kumaliza atandipempha kuti tanenani ngati muli ndi mawu ena padera. Ndinauza commission imene kunena kuti ngati mafunsidwe anu ali awawa anthu sakupatsani information because amandipanga intimidate. Kanali ya commissioner ena pamenepo amandipanga intimidate mpaka nanandifunsa mukunena izi chifukwa chani, ndati ndikunena chifukwa cha mene ayankhulira awa amandiyankhula ngati mondo opseza mpaka mu inquiry imene ndinayankhula kunena kuti ineyo ndapereka information chifukwa choti sinimaopa palibe kuti ndikukuopani ndikukuuzani koma mutati mmene mukuyankhulira mukumfunsa munthu onena kuti ndi wamantha abisa zinthu zina sakuuzani chifukwa mukufunsa kukhala ngati muli kale ndi cholinga chimene muli nacho ngati commission. Ndinayankhula zimenezo ndipo mene ndikuyankhulamu ngati akundimvetsera
amene analipo mu commission imeneyi akhoza kuvomereza kuti ndidayankhuladi mawu amenewo. So ndinaona kuti ngakhale mmene amafunsira mafunso amaoneka ngati kuti alikale ndi chimene akufuna kuti iwowo apeze, osati kuti akufunsa mafunso cholinga kuti apeze zinthu zimene iwo sakudziwa. Chimene chochonso ndi chimodzi chimene ngati ine munthu amene ndinapita kukaperekera maumboni ena chikundipangitsa onena kuti mwina zimene adapeza si zimene zingapezeke panopo, chifukwa chokuti anthu akhala omasuka opanda mantha kuti apereke maganizo. Nthawi imeneyi anthu ambiri anali ndi mantha pa zimene amadziwa, ena amakana kupereka umboni kumene chifukwa chokuti amayang'ana kuti kodi ndikapereka umboni umenewo ineyo zindithera bwanji. Ndiye mwina pa chifukwa chimenecho nchifukwa chake pakufunikira kuti kafukufukuyo achitikenso. Chachiwiri tikamanena kuti criminal investigation, malamulo a dziko, munthu ukalephera kugwira ntchito yako anthu ena nkutaya miyoyo chifukwa choti iwe sudagwire ntchito, umene umakhala mlandu ndithu, umayimbidwa mlandu. Koma sitikudabwa kuti ino pa nkhani imeneyi pamaoneka ndithu malusi enza angapo kunena kuti komatu mwinatu apa wina sanagwire bwino ntchito, apa wina sanagwire bwino ntchito, koma zikuoneka kuti nkhani zonse zija zingokhala osaoneka kuti chabwino kungoloza kokha kuti koma apa pokha awa analakwitsa. Mwachitsanzo, mukupita kukayang'ana anthu amene apanga ngozi, ndiye mukunena kuti panopo basi tiye tisiye kaye tizayampitiriza mawa. Are you sure kuti zimene zozo ndi zinthu zolondola kuti no munganene kuti tiyeni tiyimitse tidzayamba mawa kukayang'ananso anthu mukuyang'anawo mukuyang'ana kuti ngati achita ngozi mwina ngati ali moyo mwina muwathandize muwapulumutse pa ngoziyo, ndiye mukanena kuti tikuyimitsa kaye tidzayambenso mawa kufufuza. Pamenepo ndi funso ndithu limenenso mukhoza kuliona kuti likupanga sensi kwambiri. Pakuyenera kufufuzidwa kuti kodi adanena kuti tiyimekaye ndani, komanso kodi chifukwa chake chinali chotani. Ndikukhulupirira kuti maonera bwinobwino ndithu momwe afotokozera amene a Felix Njawala kufotokoza kunena kuti mu nthawi yawonso nawo atayita ndikuti akapereke umboni wa zimene wakudziwapo zokhuza ndege ankaopsezedwa. Adafotokoza mu video mukunena kuti anthu amaonekeratu kuti anali kale ndi zimene wamayembekeza kuti Anjawalawo apereke, osati abwerensenso chinthu china chachilendo, zimenenso zilali zimodzi mwa zinthu zimene zinkapereka mafunso kunena kuti kodi nkhani ya ndege kwenikweni zikuonesa kuti alipo ena ake ndithu akudziwapo kanthu. Ndipo mmene anthu amva news yonena kuti tsopano inquiry ina ikhale kuchitika, anthu andi chidwi chonse kuyembekeza kuti zitha motani, kodi amene akhale held accountable ndi ndani pa nkhani imeneyi, kunena kuti akukhuzidwa ndi kutayirira kaya ngati inali ambushi, ndi ndani amene anachita ambushiwo, kodi zinakhala motani kwenikweni. So ndi mafunso amene inu ndine tili nawo fanga khale inenso ndimafuna neti amvetsetsa bwinobwino kuti kodi chidachitika kwenikweni ndi chani. So pambali pa video imeneyi a Charles Muhango mbuyo munso nawo adayitanidwapo pa kulinji pamene ankafunsidwa kunena kuti nkhani ya ripoti ili pati, ndipo adakwanisanso kufotokoza kunena kuti nawonso awerenga ndithu ndipo apeza zofowoka zingapo. Maka ripoti la kwathu kuno ku Malawi ndi limene lili ndi zofowoka ndithu zochuluka. So tikhale tikumva zochuluka zimene zina mwa izo mwinanso zidi zizimusa kuti kwenikweni izi nkhani zizi kupanda utsogoleri zikanapezeka kapena tikanakhalabe osadziwa zenizeni za nkhani. So ndimafuna ndidziwe kunena kuti mukuyembekezera zotani maka pa inquiry imene ikuyembekezeka kuchitika, chifukwa nditi akachita form inquiry nditi tikhale tikudziwa zambiri, akhala akutiuza kuti kafukufuku watsopano kufotokoza izi, komanso asimikizira kuti malipoti akalewa akhala akuwerengedwa kuti tonse tikhale tikudziwa bwinobwino. Fa timangobenthulidwa pang'ono koma sitimamvetsetsa bwinobwino kuti ripoti lonse limafotokoza kuti chani. Komano chifukwa cha Minister of Justice Charles Muhango amene akhala akufotokozera zonse nditi tikhalanso tikudziwa zambiri. So ndidziwe kuti mukuyembekeza kuti zikhale motani, muganiza kuti alipo wina wake amene zikunkhuza kapena ni ngozi imene ingakhalire iliyonse kaya ukugwa ndi njinga kunena kuti basi ndimene zachitikira, kapena alipo ndithu ali ndi plan yoti achite zimenezi. So through comment section ndi momwe ningadziwire komanso kumva maganizo anu. So mu video mtsiku lero mudali ndine wanu nthawi zonse Mark Thompson, ndipo musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa ma videos amene mukonzerani pano pa First Post 265. Bye.